Datos de animales que te sorprenderán, el último es el mejor de todos. Número 1. Las cobras son totalmente sordas. Los encantadores no las hipnotizan. Ellas solo siguen el movimiento de la flauta que parece una amenaza. Número 2. Los buitres son calvos por un motivo impresionante. Estos meten la cabeza dentro de los cadáveres para comérselos desde dentro hacia afuera, aunque el animal siga vivo. Número 3. Los lagartos armadillos se muerden la cola para proteger su vientre blando y así son casi imposibles de devorar. Número 4. Los leones marinos son capaces de seguir ritmos musicales igual que nosotros. Suscríbete para más datos salvajes.